Beta satu dua kali, saya menang dua kali. Apalagi ini apa? Berapa? 21 berapa tuh? Sudah ulang adiknya maksudnya? Kurang kelihatan nanti. Jauh. Rekam siaran langsung. Ini live. Saya live lebih bagus, ya. Nah, Rabu depan isi pulsa dulu, baru live tuh. Mances punya ini live, live. 10. Masih dapat. Bola turu, Mances. Eh? Apa? Tuh, tuh, tuh. Jauh. Masuk. Maso e. Nah, salah. Tapi angka lai. Bola peot. Jadi. Masuk. Out. Lanjut. Bukan, belum tanggung itu. Jangan emosi ya, Bang. Pak Yopi su bos. Pause dulu. Berapa tuh? Pause dulu. Pause dulu. Tengah. Berapa, berapa? Dua komentar banyak tuh. Hah? Dua ada nonton banyak. Arum siap. Arum seng siap, Arum. Arum kayaknya seng siap e. Hari ini seng siap e. Tembak. Paling opname di rumah. Tadi malam cilaka. Lima jahitan. Out. Hancur se panggal. Habis kekuatan. Arul cilaka, Arul. Masuk. Nanti dengar cerita, itu hancur. Tembak! Tadi. Out ambil. Bola tanggung. Woi. Arul memang sih luar biasa. Masuk, masuk. Diam, diam, diam. Ini orang tua-tua barang, Pak Yopi. Pak Yopi napa sih, Mas? Hah? Juara nih.